Ke o amohele mmohi wa televishene ya Lesotho phirimaneng ya kajeno. Lenaneho ke la tseba ka makala, lona o le tsamaisetswa ke nna Nokofa Hlabathi. Re na le moeti ho tswa lekaleng la tsa matjhabeng ke Ntate Kutlwano Pheko. Ntate Kutlwano, ke kopa o tlo phuthullele Basotho hore na letsatsing la kajeno o ba tshwaretse eng, hore na lekala lena le sebetsana le eng, le fumaneha hokae? Ke leboele monyetla ona o re fileng ona mme Nokofa wa hore re tlo hlaha kwano kajeno lenana re tlo tla re bua ka ditaba tsa makala, mme ka kotlolo re bua ka lekala lena leo ke sebetsang ho lona e leng lekala la tsa matjhabeng kapa le tsebisahalang ka puo ya sekgowa hore ke Ministry of Foreign Affairs and International Relations. Ke lekala le fumanehang motsemoholo Maseru kwano, mme re fumaneha mane mo ho thweng ke Qhoboshaneng Government Complex. Ke ya leboha ntate. Ebe diterekeng le teng kapa ehlile le fumaneha hona ka hare ho Maseru mo fela? Lekala la tsa matjhabeng ke tle ke bontshe hape hore dinaheng tse ding le bitswa Ministry of Exterior. Ka mantswe a mang re bua ka lekala le sebetsanang le ditaba tsa kantle, mme haeba ke lekala le sebetsanang le ditaba tsa kantle e le hore ditereke tsa rona di kantle ho naha ha di yo ka hare ho naha, mo re fumaneha hona monana motsemoholo Maseru feela. Ha re tswela pele Ntate Pheko, ebe o ka phuthulela Basotho ditaba difeng tse sebetsanang le lona lekala leo? Ke tle ke bontshe mme Nokofa hore lekala la tsa matjhabeng ke le leng la makala a ileng a thewa hang ka mora hore naha ya Lesotho e fumane boipuso ka October 1966. Mme re bile le metebo e mmedi ka nako eno, e leng motebo o neng o fumaneha kapa ntseng o fumaneha mane ne New York naheng ya America e leng Permanent Mission. Re bile hape re bile le mission o mong e leng High Commission e fumanehang kapa e neng e fumaneha naheng ya Britain, jwalo ka hare ka ra hopola hore naha ya Britain e ne e le yona naha e neng e sireleditse naha ya Lesotho nakong tsane tsa bokolone. Mme re tle re bontshe hape hore ditaba tsa dikamano tsa kantle kapa dikamano tsa matjhabeng e ne e se ntho e ntjha hakalo ho rona re le Basotho kapa re le naha ya Lesotho. Haholo ka kotlolo ha ka ra sheba ditaba tsa hore hona jwale re keteka dilemo tse 200 setjhaba sa Basotho se ile sa thewa. Re tle re bontshe hore Morena Moshweshwe ke yena mothei wa ntho re ka ra bitsang diplomacy ka hare ho naha ya Lesotho, ka hore ho tloeng hwa hae kapa hona mehleng yona eno ya bo 1824 le dilemong tse ba mohlomong di bile pejananyana ho moo. O ile a kgona hore a thehe setjhaba sa Basotho, a be a etse mekgwa kapa maano a ho bona hore setjhaba seo se a sireletseha, le hore setjhaba seo se ba le dikamano hape le ditjhabana tse ding tse neng di se potapotile. Re a hopola hore setjhaba sa Basotho se bile le dikamano tse neng di le mofuthu ke tle ke tjho. Le setjhaba sa Mazulu se ne se etelletswe pele ke Morena Shaka ka Sinza ka khona. Re boele re bontshe hape hore ka mora hore Mzilikazi ka Mashobane a kgaowe kapa a kgephoe ka hare ho setjhaba sa Mazulu, re tla hopola hore sebaka sa pele sa ileng a se futuhela ke setjhaba sa Basotho se ne se le tlasa Morena Moshweshwe wa pele. Mme seo ka mora hore Morena Moshweshwe a mohlole o ile a ba a mofa mofao wa dikgomo, e leng tse ding tsa dintho tse ileng re ke diketso tsa bo diplomate. Mme
ha re feta tabeng tsa ditjhaba tse neng tse di mohlasela tsena tse neng tse di le haufinyane le yena di haelane le yena, re ka boela hape ra hopola hore ho ile hwa tla fitla setjhaba sa Maburu se ne se balea puso ya Manyesemane Kapa, mme ho fihleng wa bona ba ile ba fitla ba kopa tjako ya hore ba fetela pele transfala ba fitla ba jaka naheng ya Morena Moshweshwe e leng naha ene seng e bitswa Freestata ka jeno, mme le bona ka nako e telele ho ile nne ho ba le dikgohlano le ditwantshano mo e leng Morena Moshweshwe na le ka hore ho hauwe kgotso ba ntwe ka sehlohong kapa e ka pele ho puso le tsamaiso le tsona dikamano le ditjhaba tsene di le haufinyane tseo Morena Moshweshwe a neng a shebile ne le taba ya kgotso le ho ahisana le ho phedisana ha monate le ditjhabana tse neng di le haufinyane. Ke akgola re ka hopola ho semelo sa hae Morena Moshweshwe le setjhaba sa hae e ne se hangata mone re tla fumana hore o ne a hlasela fela o ne a kgona hore ha a hlasetswe a itshireletse kapa a tshireletse setjhaba sa hae, mme kwana mo re ka rare motheo wa diplomacy o bile teng hona ka yona nako yona eno. Mme ha re boetse re feta hape re tle re hopole hore Morena Moshweshwe nakong eo ba basweu e le Maburu le Manyesemane ba se ba modikaditse ke mona mo e leng o qetelletse a batle baruti, mme ho e mong wa baruti ba no e leng moruti Eugene Casalis o ile a fetola e mong wa baeletsi ba hae ditabeng tsona tsena tsa kantle kapa tsa matjhabeng, ho e leng hore re qetelletse re fihlile boemong ba hore re sireletswe ke naha ya Britain ka baka la thuso kapa tshehetso kapa mesebetsi e neng e etswa ke yena moruti Eugene Casalis. Ke mona mo e leng re qetellong ya letsatsi re qetelletse re bile naha e sireleditsweng ke naha ya Britain tlasa boemo bona bono ba hore moruti Casalis re kanka hore ebile yena letona la pele la tsa matjhabeng le hoja ka nako eno e ne e le pele ho boipuso ba naha ya Lesotho. Ha o ntse o bua ditabeng tsa hao Ntate Pheko o bontshitse hore ho so hona le setswalle se batlang se atile pakeng tsa Lesotho le dinaha tsena tse ding, ebe ho fihlela ha jwale ho tsa matjhabeng kapa dinaha tsena tse ding Lesotho se sena le setswalle kapa metebo e mekae. Ke a leboha mme Nokofa. Re le naha ya Lesotho diplomatically re bitswa a small state, mme as a small state re iphumana re sena matla a ditjhelete hore mohlomong re ka iphumana re anetse dibakeng tse ngata lefatsheng fela ka lehlohonolo re ka re on average re kgonne hore mohlomong re fihlele bonyane metebo e re ka rareng e 15 motebo e ba mohlomong o iqeteletse o ile wa kwalwa ke motebo o neng o le Malaysia e leng High Commission ya Lesotho naheng ya Malaysia. Fela ke supe hore re na le motebo naheng ya India, re na le motebo naheng ya China, re na le motebo naheng ya Japan, re na le motebo naheng ya Kuwait, re na le motebo naheng ya Italy, re na le motebo naheng ya Belgium, re na le motebo naheng ya Germany, re na le motebo London, re na le motebo Dublin naheng ya Ireland, re na le motebo New York, re na le motebo Washington, re na le motebo Geneva, re na le motebo Ethiopia, re na le motebo Afrika Borwa. Mme Afrika Borwa mono re boetse hape re na le metejwana e menyane e mene ka tlase ho motebo ono o moholo. Ebe ha ke le naheng eo ke hlaelwa ke bothata kapa ke le sekolong ehlileng ka ya metebong eo ho lokopa thuso kapa ehlile ke tlameha ho kgutlela hae. Ke a leboha mme jwalo ka ha ke bontshitse hore naha ya Lesotho ke naha e nyenyane moruong, mme tse ding tsa diqholotso tseo re nang le tsona re le naha ke hore ha re kgone hore re iphumane re butse metebo bonyane hohle lefatshe mo re ka galakatsang hore re fihlele hona teng. Metebo ena e seng ke buile ka yona ke metebo e leng hore hodima ho hore e hlomilwe dinaheng tseo
re boetse hape re na le ntho e bitswang accreditation ko bolela hore le haeba go beile mona Maseru fela o tla ikarabella diterekeng tse itseng le tse itseng le tse itseng. Haeba re eo o mong go hlomme Quthing o Quthing o tla ikarabella diterekeng tse itseng le tse itseng le tse itseng. Ke ka tsela e ba mohlomong re leka hore re nna metse tshebeletso ena ya rona ya hore re finyelle hohle mo e bang mohlomong re ka kgona hore re thehe setswalle le dinaha tse ba mohlomong di na le katamelo kapa kutlwisiso ya mohlomong re ka ba le maqhaba a mofuta ono a setswalle. Jwale ka ha batho ke batho ka nnete ba itsamaela, o tlo fumana ka nako nngwe hore o le Mosotho o fihlela sebakeng se ba mohlomong Motebo ha oyo. Jwale ebe ba bothata ba hore na mohlomong o itlaleha jwang hoba re bontshe hore batho ba bang ba tsamaya ha fela o fumana hore hona le mo enang le boemedi ba naha ya Lesotho o go leke hore o itlalehe mono no batle ba tsebe hore o teng e le hore haeba mohlomong ho ka hwahlaha ditaba tse ba mohlomong di ka baka bothata jalo ka bo dintwa. Mohlala re fana fela ka mohlala wa dintwa tse ntseng di etsahala pakeng tsa dinaha tse ka reng Russia le Ukraine jolo ka naha tse ka reng bo Israel le Palestina kapa mohlomong ho etsahala ntho tse ka reng bo ho sisinya hwa lefatshe kapa di tsunami kapa mohlomong ho etsahala bo dikgohola kapa any other thing e ka etsahalang. Jwale e le hore bonyane re tle re kgone hore re potlakele montlo e tshanteng re le boemedi ba naha ya Lesotho. Ho ka ba bohlokwa hore Mosotho e mong le e mong ye bang a ka ba le mokgwa wa hore a tsebise boemedi bo haufinyane a tle a etse jwalo. Lebaka baka ke hobane re na le mekgahlelo e mmedi ya baeti ba Basotho. Ke mokgahlelo o tsamaya ka thomo ya mmuso e leng bahlanka ba sebeletsang mmuso. Mokgahlelo wa bobedi ke mokgahlelo wa batho ba tsamayang e le batho ba itsamaelang privately. Jwale hangata ho feta hanyenyana kholotso e re bang le yona ke ya batho ba itsamaelang privately hobane batho ba itsamaelang privately ha ba fete mane foreign affairs e le mo ba lo ngollwa lengolo le lo ba kopela di-visa mo pele mo ba yang teng e le ntho e bitswang diplomatic note. Bana ba fetang le ho rona mane re kgona hore re rekote re tsebe hore motho ya itseng o ile ke a fihla a tla kopa lengolo le lo mo thusa hore a fumane visa. Empa wena haeba o itsamaela o le Mosotho fela o bukela mabakeng a o itsamaela privately re ke be ra ba ka tseba hore o tsamaile. Mme ho bohlokwa hore motho e mong le mong ya tsamayang a nke boikarabello ba hore a thole hore na pele mo a yang teng na ebe na ho bolokehile ke ntlha ya pele. Ntlha ya bobedi ke yona taba ya ho thola taba tsa bo di-visa ho thola hore na taba tsa bo di-visa tsa mo na di sebetswa ka tsela mofuta ofeng. Ntlha ya boraro ke yona eno ya hore umpo o leke ho thola ho tswa consular affairs man foreign affairs e leng lona lefapha le ikarabellang ho Basotho ba tswelang ka ntle ho hore na ha ile mona ke ya naheng e itseng hana na Motebo o haufinyane wa naha ya Lesotho kofe mo e bang ka itlaleha hona teng e le ho ke tle ke ba tsebisa hore ke teng mono sebakeng se. Ke a leboha. Ebe hara Motebo e o bontshitseng hore e teng dinaheng tse ding ba tsetedi kapa hona le letho le re ka rareng batho ba be re sebetsang le bona ba naha tse na hona le letho le ba khutlang ba le etsa ho tsetela ka hare ho moruo wa Lesotho. Ke a leboha mme e hlile ho jwalo mme Nokofa hore jwalo ka ha ke bontshitse mme o mpotsitse qalong hore na re na le ma branch ka hare hona ya ba ke re tjhe ha rena ma branch ka hare hona ma branch a ona a ka ntle hona mme so se bolela hore ha ila ntle mosebetsi wa rona boholo ba ona o headquarters mona le ka ntle hona mme ke tle ke bontsha hore lekala la tsa matjhabeng it is one of the specialized ministries ka hore ke lekala le ilong re le thehetswe hore le akofise dikamano tsa naha ya Lesotho le dinaha tse ka ntle ke ntlha ya pele e le ho etsa bonnete ba hore dinaha tsena tse ka ntle tsenana re fumana melemo re ka ra bua ho tloa ho setswalle sena se re buang ka sona seo se bolela hore boholo bana go re tla tlameha hore re dule re etsa jwang re ntse re tsamaya mme ha re tsamaya re tsamaye e ba mohlomong ka mabaka o fapana hona le mo o tlo fumana hore re tla kopana le bomphato wa rona ba beilweng Metebong pele kwana
ho na le mo e leng hore e hle re tla ya re le lekala la tsa matjhabeng bona ba le siko mohlomong e le hobane ba le theko kapa mohlomong ho sena mokgwa ba ka finyella sebakeng sa mofuta oo lebaka baka e hlile la hoya le ho kopana le batho ka mefuta le ho kopana le matjhaba ka mefuta e ntse e le gona go fatela Basotho metsuntshunyana ke tla ke bontsha fela mme hore jolo ka ke itse lekala la tsa matjhabeng it's a specialized ministry boholo ba dintlafatso tseo di bonang ka hare ho naha motho e mong a ka hloma eka hoja mohlomong ke dintlafatso tse ba mohlomong di ikarabella ho lekala leno le ba mohlomong ho tla bo ho bona la ekare ke lona le ikarabellang tabeng tsa mofuta o no ke fane fela ka mohlala hona jolo sa tswa thakgolwa sepetlele sena se seholo sa Maseru sa Stereke sepetlele seno no e tla be le foreign affairs e qadileng hore e batlele naha ya Lesotho dithuso tsa hore ho tla ho ba le sepetlele sa mofuta ono ka hare ho naha mme mosebetsi o seng o etsuwa kapa o tla be o etsuwa maelana le taba tsa sepetlele seo o tla bo so o le lekaleng le ikarabellang jolo ka mohlala e le go sepetlele se ikarabella lekaleng la bophelo haeba re bua ka tsela jolo ka mohlomong re bua ka magaola le rothodi yane e ha e sotswedi ke Qacha Snack re tla be re bua ka tsela e leng hore e ntse le yona foreign affairs e batleng dithuso tsa hore ho tlo ahua tsela ya mofuta o go ke sempa ke supa tsena tse bang di qeta ho etsala fela re a tseba hore re na le diprojeke tse ngata haholo ka hare hona ya Lesotho re ka bua ka dikolo tsa primary ka ho ya tsona le dikolo tsa di secondary re ka bua ka diphepo ya dijo tsena tse bana ba di ja mo dikolong tseno tsa primary re ka ra bua ka bo state library re ka ra bua ka bo state house re ka ra bua ka bo parliament ha di le tsena boholo ba tsona di ntse ke diprojeke tse patlwang ke lekala la tsa matjhabeng ha se diprojeke tse tlileng ka makalano a ikarabellang kapa a thakgotse mosebetsi wa mofuta o so ke a kgolwa ka bokgutshwanyana wa hlokomela hore ha re bua fela ka taba ya infrastructure re bua ka diprojeke kapa meralo e meholo kapa merero e meholo jolo ka yona ena ya bo metsi ya dihlaba ha ke re ke pakeng tsa Lesotho le naha ya Afrika Borwa e le hore e tla be se lefapha le ikarabellang la tsa metsi le ba mohlomong le tla ya Afrika Borwa le lo fere ya naha ya Afrika Borwa kapa le kene ditumellano le naha ya Afrika Borwa ka mantswe a mang ke batla hore ke re ho wena mme hore ke a gola nka bua go mohlomong 98% ya dintho tse bang o ka di bona ka hare ho naha ka mo hoba ha ke re moruo wa rona ha o wa lekana hore mohlomong o ka re ahela dintho tse ngata tse ba mohlomong re ka di labalabela o fitla o ntse o fitla o kena mona o kena mane fela boholo ba dintho tseo di bonang ka hare ho naha ka mo mohlomong le ona mo ha o nentseng re hatisetsa lenaneo lena ho ona o tla fumana hore ke dithuso tseo lekala la tsa matjhabeng le di batlileng ka ntle hara diqholotso tse ding tseo o di supileng o bontshitse hore tse ding ke tse bakwang ke rona batho ba etang ha ke ka dima lentswe la sekgwa ke tla re privately ebe ka ntle ho eo hona le diqholotso tse le kopane le tsona mohlala se ke pakile thoto ya ka fela ebe ke re ke ikela Canada ha ke fihla mono ha ke na mangolo ha ke na letho le sebetsa jwang kapo le diqholotso tse ding ka kakaretso tse le kopane le tsona le di sebetsa jwang ke a leboha mme ke tle ke re fela ke kgolwa taba ya ho eta jolo ka ha ke se ke tshulo re le naha ya Lesotho re le mmuso wa naha ya Lesotho ka lekala la tsa matjhabeng ka lefapha la consular affairs re thusa e ka sitana le ona o tataisa Basotho ka taba tsa ho tsamaya mme seo se bolela hore o kekebe wa boso o paka thoto ya hao fela ha boesa ya ba o so nka qeto ya hore o a tsamaya o ya Canada o sa tsebe hore na Canada mono o lo etsang le hore na mohlomong mathata e bang o ka kopana le ona e ka ba mathata a mofuta ofeng le hore na mohlomong haeba o so ka kopana le mathata pele mo yang teng ebe na taba tsa mofuta ono o tlotla o di sebetsa ka tsela ya mofuta ofeng ke ka ona ke tshongereng ka bo madimabe taba tsa mofuta ono no di ene di etsahala hore mohlomong motho a tsamaye
a tsamaye le hobane mohlomong o tshepisitswe mosebetsi pele ma yang teng, mme a tshepiswa mosebetsi ke motho e ba mohlomong o kopane le yena mo e bang o kopane le yena, empa hangata ha ke re ebe taba tsona tse tsa marangrang. Jwale seo re se etse e le ho thusa Basotho kapa e le hona ho ba eletsa, re ho bona hore ha o tsamaya kapa mohlomong o fumane memo e bang ka nako nngwe ha ona bonnete ba hore memo ena e fela e le memo e bang nka e tshepa ke le motho, o kotle ho rona hore atamele ho ntso tshwana kana le ho ya sekolong. Ha ebe mohlomong ho ka etsahala hore ebe o fumane sekolo ka tsela o iphumanetseng sona ka yona, kapa o thotse scholarship ka tsela e bang o tla bo o thotse scholarship ka teng, a ko etse hore o re atamele, re tsebe ho fa boeletsi bo nepaetseng. Ha ebe mohlomong re hape o Mosotho o a hweba, jwale ho hwebeng hono hwa hao o reka thepa ka ntle, kapa mohlomong o so tshepisane hore le kana la etsa partnership mohlomong le company e nngwe ya mosekwana o sa etsebeng, o ko re atamele, re tsebe hore re o thuse ho netefatsa hore na company eo e fela e le company e teng e ngodisitsweng ka molao naheng eno e leng ho yona. Ke a leboha. Ke mesebetsi e feng hape eo le etsang e leng hore ha re e le hloko? Jwalo ka ha ke se ke fahlolotse Basotho ba bangata hore naha ya Lesotho ha re e bona e le boemong bona bo e leng ho bona ba ntlafalo, ke ka lebaka la lekala la tsa matjhabeng, mme re boele re bontshe hape hore re le lekala ho na le dintho tse ngata tse o tlo fumana hore re shebane le tsona. Jwalo ka se re bontshitse hore tse ding tsa dintho ke tsona tsena tsa ho tsamaya tsa bojaki, e tla be ntse le lekala la tsa matjhabeng le tla be le eme ka pele ho leka ho lokisetsa Basotho hore hona jwale re ntse re bua ka taba tsa bo free movement wa batho le naha ya ena ya bo ahelane ya Afrika Borwa eo e leng yona feela lefatsheng moahisane wa rona, mme re sebeletsa hore dikamano tsa rona pakeng tsa naha ya Lesotho le naha ya Afrika Borwa e be dikamano tse mofuthu haholo, mme dikamano ha di se di le mofuthu re lebeletse ho bonyane di ka fihla boemong ba hore Basotho ha ba etela naheng ya Afrika Borwa mohlomong ba ka tshela fela ka ID, ma-Afrika Borwa ha etela naheng ya Lesotho mohlomong ba ka tshela fela ka ID. Ditaba tsena ke di bua hobane ke ditaba tse ntseng di sejetswa hona jwale, mme re dumela hore sehlohlolong sa ditaba mo e bang ho tla qetelletse ho dumellanwe, hoba ha ke hona jwale ntse sebetswana le taba tsa hore na re sebedisa mmotlolo ofeng, hoba ha ke re di-model di a fapana tsa migration, mme hona tjena re fana ka mohlala fela hore ha se le kgale haholo mo naha ya Botswana le naha ya Namibia di ile tsa dumellana ka ona mmotlolo o tshwanang le ona o ne ntseng re bua ka ona wa hore bonyane re motho ha a tshele fela ka ID. Haeba re mohlomong motho o tshela ka passport, e be taba hore passport e tla scanwa fela e skene ya hatiswa ditempe tsena tse etsang e qetelle ka nako nngwe e se e felletswe ke matsatsi, empa bophelo ba yona bo soka ba bo fela. Ke tse ding tsa dintho tse bang re ntse re di sebetsa re di lwanela tseno no, tse ding tsa dintho tse bang re ntse re di etsa hape ke hona ho batlela Basotho di-scholarship. E hlile re sebetsa ka matla ho etsa bonnete ba hore Basotho ba fumana di-scholarship hohle lefatsheng mo re karabang le mokgwa wa hore re finyelle hona teng, mme le ho tloha ho bona ka hare hona re tla bentse re ba thusitse ka hore ba kgone hore ba tsamaye ba lo fihla mono mo ba yang hona teng. Le leng la maano a hlahang tlasa foreign policy ya naha ya Lesotho, hoba ke re foreign policy ke yana ha se ya lekala, ke hore re thusa Basotho re le lekala la tsa matjhabeng hore ba fumane mesebetsi, hore hohle mo ho ka hwabang le menyetla ya mesebetsi ka ntle ho naha ya Lesotho, e ka ba mohlomong pakeng tsa Lesotho le naha e bang mohlomong Lesotho le ka ba le setswalle le yona, kapa e ka ba pakeng tsa naha ya Lesotho
mohlomong le mekgatlo ya matjhaba a kopaneng re kgona hore re etse jwalo Basotho ba kene moo no ke gola taba engwe e ka sehlohlolong hona jwale ke taba ena ya boiketo ba ntate Joshua Setipa bongoding ka karetso bona ba mokgatlo wa selekane e leng Commonwealth ke gola re hlokometse hore naha ya Lesotho jwalo ka ha ntate Setipa e le candidate ya naha ya Lesotho a boetse hape a fumane endorsement ho tloa ho dinaha tsena na tsa hlwahlwa e ka borwa ya Afrika e leng tsa SADC hore naha ya Lesotho na e sebetsa ka thata ha kae ho etsa bonnete ba hore ntate Setipa o qetelletse a fumana position eno e re buileng ka yona ke tse ding tsa dintho tse bang re ntse re di etsa tse ba mohlomong Basotho ba batla ba se le seding hore na lekala la tsa matjhabeng le ntse le etsa ke a leboha mme Mosotho wa heso ke tabatabelo ya rona hore lenaneo lena la tseba ka makala le o rute mesebetsi e ntseng e etsahala ka hare ho makala ka hare ho naha hobane tse ding re dula haemane re ipotsa dipotso fela hore na ho ntso ho etsahala eng letsatsi le letsatsi re tshepa hore o ntso o ithuta ibile o ikgolela tse molemo hore na makala a etsa eng letsatsing la kajeno re se re utlwile ditaba tsa lekala lena la matjhabeng hore na mosebetsi wa lona ke ho etsa eng o ka sehlohlolong ke ona ono wa hore o re fatela metsuntsunyane re le naha ya Lesotho hore re tle re iphumana re le naha e nang le moruo o motle re le naha e nang le mesebetsi le tjhabelo pele jwalo ka dinaha tse ding lenaneo lena la kajeno lena o no le tsamaisetswa ke nna no bofahla bathe haebe e se di bo monate I